Astaghfirullahaladzim, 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 alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Binatul qubur wa tamami kulli suri wa maqul ila hadrati sayyidina wa habibina Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wa jami'i sahabat para sahabat tabi'in. Wa tabi'in tabi'in al-awliya. Wal ulama was salihin. Khususan Narasya Abdul Qadir Al-Jilani summa ruhi sayyidi Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani summa ruhi Maulana Syekh Muhammad Arsyadillah Al-Banjari summa ruhi Haji Kashful Anwari Naji Ismail summa ruhi Sayyidina Zaini bin Abdul Ghani summa ruhi jami'i masyayikhina wa mu'allimina li jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat anallahu karimul mannan ya rahim ya rahman ya tagusyahum birahmah wal maghfirah wa yidhu alaina wa ala dzurriyyatina min barakatihim wa khususiyatihim wa karamatihim antara zakonna futuhal arifin ala hadhihi ala kulli man nawasal sallallahu ila hadratin nabi al-fatihah. Bismillah. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu. Shiratal ladzina A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'du. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim la haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Alhamdulillah, puji syukur kehadirat Allah. Pada malam hari ini kita masih dipanjangkannya umur dan disehatkannya badan, sehingga kita bisa sama-sama terkumpul kembali untuk kita sama-sama melanjutkan pelajaran kita. Yang mudah-mudahan dengan belajar ini ada manfaatnya untuk kita dunia dan akhirat. Seperti biasanya sebelum kita melanjutkan pelajaran kita, ulun pribadi mengingatkan kepada kita bertahan supaya kita beriktikaf di dalam masjid ini. Nawaitu anna atakifa fi hadzal masjid sunatan lillahi ta'ala. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa lahu fid dharain amin. Jadi pelajaran kita yang telah lalu yaitu fa iza dufinal abdul mu'mini qala lahul qabru marhaban wa ahlan wa sahlan. Jadi apabila orang mukmin itu dimasukkan ke dalam liang lahat, jadi ujar tanah bapande, selamat datang, salam sejahtera, ramai jadinya, disambut kepadanya. Amma innaka kunta la ahabbu may yamshi ala dhahri ilayya. Bahwasanya engkau, kunta adalah engkau itu, paling aku sayangi, ujar tanah. Dengan sebab ikam berjalan di belakang aku. Jadi ikam itu ujar tanah memandangkan bahwa orang nang beriman tadi, aku ketujuh benar dan aku sayang lawan ikam. Nah nyaman tuh artinya telah. Tapi kenapa jalan kita na orang beriman ini kadang-kadang bila berjalan paling sir. Ini ada yang mendapuk gugur ya kan? Maka ujar sayang. Nah kalau orang yang beriman diuji lawan ujian, tak masuk paling sir. Nah itu menebus daripada kesalahan. Meskipun dengan paling sir berjalan tadi. Ya. Nah itu. Yang jelas napa ada untungnya kan. Yang rajin ujar orang kan. Anu untung kadang-kadang tunggul gini aja. Nah, padahal kan berjalan kan. Tapi ada aja untungnya Mas. Ada jualan berjalan paling sih untung pada kabar situ gurunya. Nah, iya. Ada untungnya harus ya udah. Nah itu maksudnya bila orang apa? Bila orang nambah iman, bila orang nambah iman berjalan paling sir, nah itu bentuknya apa? Ujian.
Nah, khasiat dan manfaat daripada ujian tadi menghapus daripada dosa tadi. Dosa orang nang berjalan tadi. Nah, jadi cara Tuhan telah memaafkan bahwa orang nang beriman itu macam-macam cara dan beribu-ribu jalannya supaya orang nang beriman tadi dimaafkan. Faiza awalaita kal yaum wasirta ila pasitrisin bika fayusamu lahul qabru madda basaruhu. Aku dikuasai oleh hikam jerih tanah pada hari ini, dan jadilah engkau sekarang ini aku pulang datang nan menjadi tutupan daripada awak ikan bah ini. Tapi tutupannya tutupan apa? Selamat datang tutupan kasih sayang lawan orang yang disayangi. Nah, tutupan apa? Tutupan yang menyelimuti, menyelami ngarannya. Iya. Nah, fayusa'u lahul qabru madda basaruhu. Maka diluasakan kubur kasan orang yang beriman tadi saluas mata memandang. Iya nak ujar lang bahari di dalam kubur itu saluas mata memandang. Dasar Anda ambilannya antum bahari itu. Jadi artinya bila orang beriman masuk ke dalam kubur, kuburan itu luas, saluas mata memandang. Dasar Anda hitam putihnya sekalinya. Nah itu. Jadi ujar dan tanah tadi meluas jadinya. Ingin membuka akan apa? Membuka akan diri. Bahkan di dalam kitab yang lain ada pada akan pulang. Hamparan yang terbentang di dalam kubur tadi. Nah kubur tadi yang sudah seluas mata memandang. Itu ambalnya itu orang bahari mengibaratkan bila berjalan tuh tinggal lampu lari lawan ambalnya itu. Nah ya, kita di dunia ini paling sendiri kayak ini kabarnya ya. Nah ya, itu nafas. Gua bilang kayak jadi saluas mata memandang keadaan dalam kubur. Maka dari itu biasanya untuk orang yang memang orang beriman, terus bisa anak-anaknya itu soleh, nang mangganang lawan orang tuanya, biasanya anak itu dimimpikan keadaan orang tuanya yang dikubur. Nah kadang-kadang anak-anaknya ini melihat lawan orang tuanya, orangnya ini bertinggal berdiam di istana. Padahal rumah di dunia buruk saja. Sekali dalam kubur, di dalam mimpi itu Umar tinggal di istana. Ada yang memakai baju yang paling bagus. Nah, macam-macam aja itu. Terkurihing sini di kubur ada. Nah, banyak lagi itu. Nah, bila sudah ada dimimpiakan macam itu, maka himonglah hati lawan Tuhan. Himong hati lawan Tuhan. Karena apa? Karena bisi orang Tuhan macam itu. Nah, apabila orang itu memimpiakan lawan anaknya, itu tanda dan alamat kalau anak itu diridhoi oleh abah atau mamanya yang meninggal tadi. Mulainya ulun seumuran ada suami mimpi mama, ada suami mimpi abah. Mbak sudah sendiri meninggal tuh. Nah itu. Jakanya sinyal tuh ada nyambung lagi. Ada tuh penyalahnya apa kata. Tapi jangan putus asa dan jangan henti-hentinya mengirimi lawan sendiri. Kirimi bacaan, kirimi apa. Kebanyakannya orang yang kalau tahu tentang keadaan abah atau mamanya yang dikubur, itu lantaran orang itu jarang memakai hati dan perasaan. Baik itu beribadah
ampun dirinya seorang atau melalui duit nanti sedekah kan natasan masjid atau apa macam biasanya kada memakai hati orang cap ambil cap langsung kada memakai hati kan. Sementara alam nang hendak ditembus ini alam nang sudah kada kelihatan. Nah, kalau menembus ke dalam situ apabila orang itu memakai hati atau memakai perasaan hanya luka. Jadi bilangnya bersedekah ini kesan mama. Di hati mulai dulu. Ini kadang-kadang orang itu kada bisa membedakan mana nang di luar, mana nang di dalam. Jadi harus dimulai lawan dorongan hati dulu. Ujar nang di dalam kitab ngaranya imbi asmarana. Dorongan inya beribadat kenapa? Jadi ujar kubur dari madhaban engkau aja kubur menguasai lawan aku pada hari ini. Di mana inya menguasainya? Di bagian masalah katujuh. Kenapa jadi inya katujuh? Lantaran iman. Ya kan? Jadi orang ini beriman maka disayangi oleh tanah. Lalu ujar pengakuan tanah memadahkan ikan orang yang beriman menguasai sudah lawan keadaan aku. Nah sekarang ikan di dalam kubur aku lagi nang ambil alih kuasa. Nah kekuasaannya menjaga akan melawan orangnya tadi. Dijaga akannya lantaran apa? Inya sayang. Maka berlebarlah tanah ini sebatas mata-mata. Namun kaul panggul, ingin sini aja lah lihatan. Bila pandirannya macam ini, pasti pandangan orang normal. Kada mau memandir pandangan orang mang buta atau orang mang kaul. Pasti pandangan mata sebatas mata orang memandang mang normal sama. Jadi luas segaranya kubur kan. Wa yuftahu lahu babul jannati, bacaannya bagus. Dan dibukakan bagi orang yang beriman ini lawang surga. Lawang surga. Mulai dikubur sudah ketahuan kena kemana andakannya. Sekalinya kasini arahnya kita. Ke surga arahnya kita. Nah maka dari itu gembiralah orang-orang di kuburnya tadi. Karena gembira itu tadi dipadahkan oleh orang bari kemadahkan nang kaya malam pamantin pratama tadi. Apalagi anak buah misalnya ada yang mengirim bacaan, mengirim hadiah berupa bentuk makanan lawan ilang sedekah itu ngaranna tambahnya lagi. Gembira di atas gembira ngaranna. Inya lamun anak telah memberi ilawan kuitan. Karena tapi berharga kan dengan diberikan nyata. Tapi anak namun memberi umat himong benar orang tua. Orang tua tuh himong benar. Menangis saja sedih nggak ada lagi. Menangis kegembiraan orang kan. Apalagi banyak. Nasa sebuah inupan misalnya ada tujuan lain. Sebigi untuk aja gitu emosi ya. Apalagi sebigi nang jerulan tadi bah. Nah dibukakan kubur, dibukakan lawang surga sebuah orang nang beriman tadi. Lalu gembira pada saudara. Nah itulah nang jerulan nang apabila orang itu dikubur, maka ini ada dua kemungkinan. Apakah raudhatun min riyadil jannah atau hufratun min hufratil nira. Satu lorong kepada lorong surga atau satu lorong menjadi lorong neraka. Kasini arahnya kita atau ke sini.
ke surga atau ke neraka. Bila melihat lawan surga maka gembira saudara. Nah inilah biasanya takurihing orang itu. Nah takurihingnya ini hendak mahabari lawan anak buah dan keluarga. Lalu biasanya anak buah dan keluarga ada di pikiran. Tapi berhubung sinyal yang masih hidup ini kada kuat, lalu kada kuat mengangkat sinyal. Lalu jarang biasanya dihadiri. Kada tambus, hanya sinyal orang-orang pun ngaran jaringannya kada ada, ya kami macam apa aja sekira ada itu, macam apa yang mengangkat tahu nih keadaan yang sidin di sana atau apa. Lalu orang tua kita berhari melajari itu kan. Menghendak tahu keadaan orang tua yang sudah meninggal di kubur itu, baca di sidin Fatihah. Kirim makan lawan pulang. Masa dari itu hanya berdoa lawan Tuhan, hendak melihat keadaan sidin. Nah jadi pertanyaan kasan apa lamun sudah tahu? Lamun sudah tahu keadaan sidin di kubur nih, kasan apa? Kalau sidin nyaman, kita gembira. Kalau sidin sakit, berpikir-pikir. Siapa lagi mama angkat kuitan dalam kubur? Lamun kada seorang. Tuhuknya lagi halus diangkat. Dibantu, dijagai. Nak baju dibajui, ya kan? Nak bersalawar, disalawari. Diangkat bila menangis. Kayak pacarannya supaya anak ini antik nangis. Bila garing kayak pacarannya supaya anak ini antik garing. Wah ini sih, kalau bapak-bapak lagi dikubur sana. Nah jadi lamun tahu pada sidin sakit, iya nyaman mengirimnya. Nang kebanyakannya ada tak menghiraukan. Ada mengirimi juga, itu pun ada sampai ke hati. Padahal yang jadi pandangan nazarnya Allah, hati orang itu. Nang jadi pandangan. Waktu mengirimi lawan urat Tuhan, baik bentuk bacaan atau sedekah harta dan apapun sebagainya, ini ada makai hati. Padahal di situ nang pandangan Tuhan. Nah jadi lamunnya tahun, berhenti misalnya sudah tak. Sidin nyaman, gembira hati lawan Tuhan. Kegembiraan hati yang disertai dengan syukur lawan Tuhan tadi mengangkat derajat orang Tuhan yang dikubur. Nah kalau melihat keadaan orang tuanya itu sakit, maka pinta akanlah ampun. Itulah nang tapakan arung difirli wa ibaridaya wa hamu makan malam bayar di sabira. Nah kebanyakannya jelur kadang memperhatikan ke situ. Sudah meninggal aja orang tua saja. Nah lihat bilang itu. Kadang mengetahui apakah sidin nyaman di sana atau kada. Padahal lagi berhari nih. Sidin memperhatikan mana. Lawan seorang misalnya jenis sekolah ke pesantren dahulu. Nang seminggu sekali dijinikuy residen. Kayak pak anak di pesantren ini nyaman aja kah, mau jaga gurih, makan aja kah, mau habis kantinya belum kah. Sidin periksa keadaan seorang. Mbak Sidin belayar, nanti diberikan lagi, kalau diperiksa lagi, Mbak itu orang baharikan. Jadi fungsi hendak tahu keadaan Sidin itu luar biasa. Kalau keadaan orang tua itu sakit nyaman, memintakan ampun lawan Sidin penuh dengan perasaan yang mendalam karena melihat lawan keadaannya ini macam apa. Nah, itu nama insaf akan lama ampun diri tak. Namun nang kada melihat keadaan Sidin ya nang biasa-biasa aja. Jadi baca Fatihah.
lamun membaca sudah Fatihah dikirimkan, tapi seorangnya masih belum aja, pasti kekeliruan dan kesalahan ada di wadahnya. Minta ampun dulu Tuhan. Nah, supaya bacaan ini tadi tembus jadinya. Nah itu tadi. Nah intinya ada hikmahnya. Ini kan diserahkan Nabi, maka diserahkan Nabi mengingatkan kematian. Termasuk keadaan orang yang sudah dikubur tadi. Supaya menyadarkan dan supaya masalah birrul walidain tetap bersambung sampai ke kubur. Masalah berbakti lawan orang tua tuh, makanya diserahkan narobi filmi ngali walidaya walakum makam rabbi disabiulata. Nah wa idza dufinal abdul kafiri, apabila orang nang dikubur ini, orang nang dibuat ke dalam kubur ini, orangnya itu orang kafir, qala lahul qawlu la marhaban wala ahlan wala sahlan. Ujar kubur memadahkan lawan orang ini, ada selamat datang kesannya kami. Nah, kada disambut, bahkan apa? Kada dihilangkan. Namun orang nang di dalam kubur ini apa? Lain pada beriman. Tapi ingat dulu aja ada nang di barangnya sesuai lawan nang cara inya yang kayak apakah caranya, ada nang diandak atau nang dilarutakan atau nang dicicil atau nang kayak apakah. Nah itu masing-masing cara inya aja nang jelas nih Pak. Kenapa? Kayak itu dalam kubur. Tapi itu aja kadang-kadang dalam kuburan katanya ujar misalnya biar kada ke dalam kubur, tapi itu andakannya tetap kena di atas tanah. Nang tanah ini pun, ya itu tidak ada. Biar tak laut juga, ujung-ujungnya bandak di dasar laut. Coba akan aja baju putih, andak dalam cangkir, bila ada nang kayak pak baju pengarang, kubur pasti andakannya apa? Iya kan? Iya. Banyak betul. Oh. Ingin dong. Amma innaka kunta la abghada man yamshi 'ala dhahri ilayya. Ujar kubur memadahkan bahwasanya engkau itu ya kubur paling aku murkai. Ikam nang berjalan di atas belakangku ini, aku paling dekat tujuh lawan ikam. Oh, sudah. Memadahkan lawan orang nang meninggal selain orang yang beriman. Ini ujar kubur, ujar tanah memadahkan ikam yang paling aku berkati juga. Rasa jijik lah sekitarnya dijajak oleh orang-orang lain pada beriman. Melelapahi aku aja tanah ini menyandang. Faiza awalaita al-yawma wasilta ila fastarisan idika. Dahulu ya kubur tanah memadahkan ikam berhimat di atas aku. Oh ini aku pulang. Fayata imul qabr, maka murka kubur. Lawan orang yang beriman tadi
Dahulu dia kubur ikan pindah berumah-umah di belakang tuh dengan ingat ikan belinjang-linjang. Wah ini, aku paling terdekat itu dia kubur keluar ikan tahu ya. Nah hatta takhtalifa adala'uhu, sampai bersalahan tulang rusuknya ini. Ini kan tulang rusuk nah tulang rusuk sampai bersalahan. Nah kena kapit. Nah saja tulang rusuk macam itu nah ya bersalahan ngarannya nang kiri taka kanan, nang kanan taka kiri bersalahan ngarannya. Kesan siapa kubur nganokan nang sampai urat sampai tulang rusuk besok di sini nih lawan orang nang kafir tadi. Orang nang kada beriman tadi. Jadi kata-katanya sini kada beriman. Hati-hati untuk orang-orang yang sudah beriman diperiksa iman kalau melacur. Iya. Kata sulisnya kita gitu. Nah. Qala musannif. Fa asyara an-nabi alaihi salatu wasallam bi asabihi. Fa adkhala ba'daha fi ba'd. Berkata musannif memadahkan. Ujar musannif memadahkan, maka mengisyaratkan Nabi alaihi salatu wasallam dengan jari-jarinya. Maka memasukkan Nabi sebahagian jarinya kepada sebahagian. Nah, jadi musannif si pengarang kitab ini berkisah sumbernya daripada hadis Nabi. Karena hadisnya ujar si musannif memadahkan. Nah, kayak ini Nabi mengisyaratkan. Jari dimasukkan ke jari tasulisi. Nah, itulah orang nang kada beriman waktu masuk di kubur di tanah, waktu masuk ke dalam tanah tuh gitu. Jadi pada kala ba'duha fi ba'din, maka memasukkan Nabi dengan jarinya kepada sebahagian. Summa qala fayuqidullahu sab'ina tanina, maka didatangkan Allah Ta'ala 70 ular kepada orang yang kada beriman. 70 ular dimasukkan ke mana? Ke dalam kubur. Kuburnya macam apa? Bekipit. Buktinya bekipit kubur tulang rusuk kasulisnya. Sudah itu dibuat di ular. Berapa ularnya? 70 ekor. Lau anna wahidan minha nufikha fil ardi ma anbatat syai'an ma baqiyat fid dunya. Seandainya ular ini menyambur, kalau menyambur, nah itu entah wajah. Kada ada lagi nang tumbuh sesuatu apapun di bumi ini. Seikongnya nang menyambur, bandung ke 70-nya lagi. Namun ularnya menyambur, sekali aja menyambur ke dunia ini, dan nang tumbuhnya lagi di dunia ini. Pisang tak mati, kumpai rumput mati juga. Ada nang tumbuhnya lagi. Nang ini anakan dalam kubur. Maka ruangannya harus di rumah aja gitu, ada ular maka rumah tuh misalnya 10 kali 20 ada ular dalam rumah tuh, maka luas ini seikung gini ya kan. Nah ini seikung gini ya kan, ularnya di ujung sana, kita di sini itu kan mana aja perasaan. Maka ular sambur pulang misalnya ini. Banyak tak ada karuan guring sudah, bukan sampai dapat mencarinya. Nah, itu hanya seikung aja, ruangannya luas, lampu listrik ada aja, nyaman aja melihat tuh artinya. Lamun dikubur macam apa? Sudah kada, ya kan? Ruangannya sempit.
hendak buka kemana buka, hendak bahajul ke atas ditindihi orang papan, ambil papan tanah pulang menindih di atasnya. Nah ini kayak apa hendak keluar, maka pisit pulang tak tanahnya tak. Nama jejak siapa anak Allah, nama jejak. Anu bilang jejak bilang segala pisit tanahnya. Banyak lah. Nah itu tuh. Jadi lamun ular tuh menyabur karena tumbuhnya lagi apa aja yang di dunia ini. Nah, kenapa gawian ular nang di situ? Fayan hasuhu wayah dituhu. Menyambur dan ular ini mematuk. Gawian itu kada menanggen berdiam aja ada. Menyambur lawan mematuk nah. Ularnya itu hatta yufidu bihi ilal hisabi, sampai ular nenek mengawani sampai kena tawa berhisab amal. Artinya apa? Sampai kiamat mengawani. Iya. Sampai kiamat mengawani. Kadang nyamanan bakawat ular gurit. Iya kan? Itu nah ujar orang kada lagi kesengsaraan yang lagi sengsara selain daripada itu. Sudah wadahnya kada. Ular pulang mengawannya, ya nang sehari rasa setahun gitu. Nah lamun nang nyaman tadi itu setahun rasa sehari. Ini rame. Tapi jangankan nang kisah dikubur itu, orang di dunia telah sakit gigi. Oh mas sejam itu asa sehari, sejam aja. Tapi muntakan rame, munjun berame. Ari gerimis, mudah tapi terasa tuh ini rame, muncul, itu bangsa sesuatu yang rame itu membuat keadaan waktu tuh rasa kada lawas. Tapi lamun sakit gigi ya Allah, itu nang sejam aja rasa sehari gitu, duduk kesini asa kada nyaman, berdiri pulang. Berdiri asa sakit pulang, duduk pulang ke puncak, di puncak asa kada nyaman pulang balik ke tengah pulang asa kada terpindah pulang pindah keluar, ujian hari bertambah sakitnya, macam ini. Itu kan kisah itu beberapa, itu kan kisah. Nah ya, sampai ke hari kiamat ini mengawani ular nang tadi. Nah, bahkan dunia nyaman. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innamal qabru rawdatun min radil jannah aw hufratun min hufratin nar. Nabi memadahkan kubur itu salah satu taman dari taman surga atau satu jurang daripada jurang neraka. Nah ya, kubur itu. Jadi di kubur itu orang tuh tahu apakah aku ini pacang nyaman kena atau pacang sakit sudah kelihatan. Tapi orang itu mulai hendak memasuki ke alam kubur, yaitu antara perpisahan nyawa dan badan, roh dan awak. Itu sudah ingin melihat kemana pacang arahnya. Apakah pacang nyaman atau pacang sakit sudah dilihat olehnya. Sudah dilihat. Apabila orang ini melihat lawan nang nyaman, maka takurihing menghindar. Bila melihat nang sakit, iya, aduh, akai, aduh. Janganlah. Kayak tenang, jangan. Memang itu sudah keadaan. Ditampaykan kita nang sakit-sakit ini lebih hara asa pucat asa tagota. Iya kan? Nah. Lalu macam apa caranya? Nah supaya nang habar nang terakhir ini sekira nang melihat nang nyaman. Lalu ada di dalam kitab kita juga semalam memadahkan bila kawa sehari itu 1000 sholawat. Kada mati dulu orang itu kecuali ditampilkan surga dahulu. Dan bahkan ada memadahkan waktunya pun kada lawas lagi. Bila orang itu bermimpi sudah lawan surga atau melihat langsung lawan surga,
Ini ada orang tuh nunggukan keluar hijab dasar ditampayakan surganya itu. Nah bila sudah itu ada tanda itu ada lawas lagi sudah. Kayak menurut orang nih ke Banjar misalnya, anu ada gunung perbatasan, gunung Halak. Nah dia sudah masuk sudah ke Asia. Nah bila melihat kiri itu ada lawas lagi berpindah ke Asia. Sampai sudah kakal sebenarnya. Bila terlihat ini tuh. Nah jadi orang tuh bilanya melihat lawan surga itu sudah baik dalam mimpi, ada lawas lagi orang. Atau misalnya orang lain nambah mimpi, ininya masuk dalam surga, bisa boleh jadi macam itu. Jadi satu taman atau satu kebun daripada kebun surga atau satu jurang daripada jurang neraka. Nah itu tuh penentuin itu. Iya nang ujar tukang doa arwah atau doa haul begitu. Nang memadahkan supaya dimasukkan ke dalam surga nih. Hukiya an Abi Bakri al-Ismaili bi asnadihi an Utsman ibn Affan radhiyallahu taala anhu. Diceritakan daripada Abi Bakar Ismail dengan sanad nang bersambung kepada Sayyidina Utsman bin Affan radhiyallahu anhu. Innahu kana idza wasafat indahunna lam yakun yabki. Sayyidina Utsman ini apabila bakesahan lawan sidin kisah neraka ada menangis sidin. Sayyidina Utsman nih bila dikisahkan kisah neraka santai aja sidin kan menangis. Wa idza wasafatil qiyamah lam yakun yabki. Bila bakesah lawan Sayyidina Utsman nih kisah hari kiamat ada menangis juga. Wa idza wasafal qabra kana yabki. Apabila bakesahan tentang masalah sifat kubur, nah hanya Sayyidina Utsman menangis. Ini Sayyidina Utsman bin Affan sebagai sahabat Nabi, iman sidin kuat. Bila kisah neraka ada apa? Bakisah hari kiamat ada apa dia? Bila kisah kubur, ada di kubur, kuburan namanya mata. Siapa ini orangnya? Sayyidina Utsman bare. Faqila lahu ma hadza ya Amirul Mukminin. Kenapa keadaan engkau jadi demikian? Ada nambah takut nih. Kenapa jadi nang kayak itu ya? Lalu ujar Sayyidina Umar faqala inni idza kuntu fin nari kuntu ma'annas. Ujar Sayyidina Utsman menjawab, lamun aku nih di dalam neraka aku berkawan dengan manusia, artinya kada sorangan aku. Ada janang lain lagi. Ada tunggal sorangan enggak? Wa idza kuntu fil qiyamati kuntu ma'an nas. Lamun hari kiamat ujar Sayyidina Utsman, aku lawan orang banyak juga, ada sorangan kayak aku. Nah wa idza kuntu fil qabri kanat wahidan lam yakun ma'i ahadun fil qabri ma'an nas. Lamun di dalam kubur ujar Sayyidina Utsman sorangan aku. Ada nang lain nang mengawani aku, seorang nang manusia dalam kubur kan ada sorangan Bapak di situ. Nah itu aja sih nang mulah apa? Nang maulah aku menangis sorangannya itu lah. Kemana nang bahari nang pinapatuh nang anak bini kada berbuat ke kubur bujur aja.
Nah itu pangjasidin tak. Wa inna miftahul qabri ma'a Israfil alaihi salam. Pembuka kubur kuncinya di tangan malaikat Israfil. Bila bertiup sangkakala, buka kubur. Masalah mulai kubur ini kita berjalan masing-masing mulai kubur menuju kepada Arafah. Berkumpul di situ. Jadi nang mulai bendang, mulai kita kaja kampung kaja, bila bertiup nih tuh. Israfil nih, kirim tiup nih tuh tamburan dunia, terbuka dan bangun masing-masing. Wa huwa yaftahu yaumul qiyamah. Nah ini lagi jadi pembuka pada hari kiamat. Tiupan itu tadi. Siapa namanya? Malaikat Israfil. Wa kana yaqulu man kanat dunya sijnuhu kana al-qabru jannatuhu. Siapa aja orang yang dahulu dunia itu dijadikannya sebagai penjara, maka kubur itu menjadi surganya. Orang hidup di dunia, lalu inya tawa membatasinya ini dalam artian nang halal dan nang haram. Nang boleh lawan nang kada. Ampun orang, ampun sorak. Ada batasan-batasan. Maka dikubur jadi surga maksudnya. Nah, waman kanat dunya jannatuhu kanal qabru mahbasuhu. Siapa yang menjadikan dunia itu sebagai wadah banyaman-nyaman. Hampuk betarus. Kan ada batasan-batasan. Mencari haram aja ngalih, dan apalagi mencari halal. Hampuk betarus. Ampun orang sikat. Ampun seorang sudahnya. Kan ada batasan-batasan lagi. Nah, orang ini kena jadi neraka dalam kubur. Kuburnya tadi. Jadi sadang-sadang aja, ya kan? Sadang-sadang aja. Ada batasan-batasan. Nah, pas minum jasidin dulu. Nah, kenapa kisahnya jadi dunia ini jadi penjara kesan orang beriman? Kenapa? Karena ada batasan-batasan. Ada pahalatan-pahalatannya. Bagawi, rami bagawi sampai ulang ajan zuhur. Tuh. Ya kan? Nah, itu ada batasan harga. Apabila ini dilanggar, maka melanggar batasan. Nah, bilangnya macam itu orang itu kena di dunia, orang bagaimana tadi? Melanggar lawan saudara aturan ada, maka dikubur kena orang itu jadi apa? Jadi nerakanya. Tapi bilangnya mau beratur apa? Berumpat lawan aturan ada, selamat orang. Jadi ada batasan-batasan. Lamun orang yang lain asal dapat duit aja biar orang sakit. Ya kan? Nah, lamun orang Islam kadanya. Ada. Nah, kayak apa caranya supaya orang himong gitunya. Caranya berbisnis kayak apa supaya nangpas. Aturannya ada, lawan orang ada menyakiti, bersumpah palsu ada. Mbak.
Jadi sorga kita kesan inya nyaman, jadi kubur ke nyaman sudah. Dikubur ke nyaman sudahnya. Nah, lamun dunia ini dijadikannya sebagai sorganya, artinya udah nambah nyaman-nyaman. Maka orang ini kena dalam kubur itu menjadi tahanan nang kada menyamankan. Kesan ini ada. Nah, waman kanal hayatud dunya qayyadahu fa innal mauta itlaquhu. Siapa yang menjadikan dunia ini itu sebagai taikat, menjadi ikatan, maka kita pasti kematian nang melapas lawan ikatannya itu. Ini ada orang lawan dunia ini nang dalam hati kada kawa melupakan. Manusia nih hidup. Lalu ini berusaha. Di samping berusaha, kulihan duit. Duitnya tukarakan ke barang. Lawan duit sayangnya sampai ke dalam hati. Tukarakan ke barang, barangnya sampai ke dalam hati. Lalu inya tak ikat lawan dunia ini tadi. Ujar si pengarang memadahkan, apabila nang macam itu sayangnya itu sampai ke dalam hati, lalu tak ikat perasaan itu di dalam hatinya, rasa sayang lawan dunia itu, tunggu aja sih, nang melapasakan ikatan untuk kena kematian juga. Adakah nang kekal orang itu? Ada. Kalau nasib, zaikatul maut. Setiap orang nang bahina, mati juga kita. Nah, lamun nyata ikat lawan perasaan hatinya seorang masalah keduniaan ini, tunggui kina jasi pengarang yang memadahkan, itu nama lapasakan ikatan kecintaan lawan dunia itu pasti kematian. Nah, sewaktu dilapas ini, roh ini kan hendak diambil. Dunia itu kan ada umpatnya lagi. Nah, lantaran nang ini sudah bercampur lawan dunia, rohnya ini tadi, maka ditarik nitulah lambat dan sakit gitu. Lantaran dunia tadi ada. Lalu diumpamakan oleh orang bare, nang kayak mencabut gelapung nang basah apa? Nang di dalam gelapung. Rambut di dalam gelapung nang baadun. Mbak dicabut, mbak berikit di sini nah, di rambut sini nah, bulat. Nah itu bagaimana perumpamaan orang nangkap itu lawan dunia dicabut macam itu. Berikit nih itu nah. Nang dunia tadi berikit di rohnya tadi, lalu menciling hemat ada. Nah kalau orang nang beriman, nang kayak orang melepas burung, tinggal dibuka akan wadahnya, ini keluar dulu. Ada salang ditarik dihanggus. Nah, kata nyaman ini kayak ini keluar seorang kayak nyaman aja kayak ini keluar seorang ya kalau kayak. Nah, kenapa jadinya keluar seorang? Karena jadinya keluar seorang untuk kenapa? Karena orang yang dikasihinya jujurannya itu kematian menghadap-hadapmu. Jujurannya orang selawas di dunia tuh hidup setiap detik setiap menit orang itu mendapat kiriman dari Allah Ta'ala berupa kesehatan, berupa rasa, berupa kejip mata, berupa lelihatan apa macam kiriman dari Tuhan taruh semua ada. Orang yang memang katuju dan cintanya lawan Tuhan itu menjadi syukur nang luar biasa lawan Tuhan, himpung hati lawan Tuhan nang luar biasa, sehingga rasa hendak katamu itu ada. Maka orang yang bertemu lawan Tuhan andakannya itu limba sudah mati. Lalu ujar rakbari jujuran bertemu Tuhan itu kematian. Nah, itu tadi tuh. Nang inya himong makin parat lawan nang
jamnya makin himung ya. Nah, karena saban menit saban detik sudah dikirimi Tuhan terusnya. Jadi tambah himung hati lawan ulang nang ngirimi. Nah, kayak kata makan pula di pesantren biasanya telah seminggu sekali biasanya atau setengah bulan sekali biasanya datang kiriman. Maka bila parak harinya nih umah himbong benhati nani ini tanggal 5 nih datang kiriman. Oh mana senang hati ini tanggal 4 sudah. Nah esok tanggal 5 asal ada tua buring salah kiriman esok ada. Itu hanya seminggu sekali. Ini Tuhan mengirimi saban menit saban detik. Cuma lantaran orang ini tak tutup hijab, lalunya pikiran dan perasaannya kadang-kadang rasa Tuhan yang mengirimi itu kadang-kadang kasihnya. Bahkan nang timbul itu iblis menggiring inya supaya mengatakan nang sakit. Supaya manusianya ini jauh pada syukur, jauh pada himung hati lawan Tuhan. Digiringnya lah lawan nang sakit lintohor, sakit asam urat, kesamutan sudah nama ini. Digiringnya lah pikiran ke situ. Lantaran pikirannya digiringnya ke situ, lalu perasaan ini aduh sakit batisku, itu aja tak. Kalian udah mikirkan nang ini nih 5 menit aja sakitnya sudah 50 tahun nang nyaman batis. Ada ke situ nya menggiring. Aturannya kurang nambah ilmu digiringnya pikiran dan perasaannya ini sakit satu mat aja 50 tahun sudah aku pada sing sakitan hanya ini sakit satu mat. Bakal lapar iblis bila nang itu dia. Iblis kalah benar nang itunya. Para mangsa 10 deh. Nah apabila keadaan dunia itu maikat lawan inya, maka ingatakan fa innal mauta itlaquhu. Mati itu kena nang misahakan inya lawan dunia. Wa man tarakan nasibuhu fid dunya istaufahu fil uqbah. Siapa yang meninggalkan bagian-bagian daripada dunia, maka Tuhan memberi lawan inya di akhirat. Bila di dunia nih inya ada tapi nahirawakan lawan dunia nih, ngelawan Tuhan aja, maka Tuhan beri inya di akhirat. Nah, tapi bila nyaman di dunia, lawan dunianya maksudnya, maka sakit kena di akhirat. Lalu macam apa yang sudah keadaan ini? Takdir menunjukkan lawan kita, manusia tuh ada sama. Ada yang memang inya seadanya, ada yang memang inya sakit, ada yang memang orang ini diberikan kelebihan yang luar biasa. Itu kan jadi masalah banyak atau sedikitnya toh. Nang jadi masalah nang ini lah, jangan sampai ke dalam hati. Seandainya sampai ke dalam hati juga, ini titipan Tuhan lawan aku, ingat akan itunya. Ada salah, bisa duit misalnya sama miliar, sama orang, ada salahnya tuh. Nang jadi masalah, jangan nang ini, nang saya ke dalam hati jangan. Ingat akan ini titipan Tuhan lawan aku, nang semiliar nih. Ini titipan Tuhan lawan aku ini. Nanang titipan Tuhan lawan akun ini nang sampai ke dalam hati ujar lah. Itu nang pas benar jadi ini kan dunia karanya ini dunia karanya bila kayak itu. Ini orang nang kada paham nyaman aja parkir jadi pikirakan dunia di muka rumah parkir berempat pak. Manusia dikiranya orang nang kada mikirakan dunia itu kada bisa duit lalu-lalu. Itu utak terpaling. Nang sampai ke dalam hati itu biar 10 nya bisi mobil pesawat A42 makunan bahayanya mbak nah barangnya ini nah
Jangan semata-mata itu jangan ke dalam hati. Ingatakan ini titipan Tuhan, titipan Allah Ta'ala. Mana amna bisi mobil 2 kali lipat daripada itu. Atau ini bisi sorongnya sorong kah? Jadi masalah itu. Nang dikhawatirkan tuh nah macam ini nah. Sudah hidup susah. Bisi sandal lain sabelah pulang. Sayang sandal nang lain sabelah ini nak ke dalam hati. Nang ini nang luput bebenaran. Sudah kada di sini apa itu? Sandal lain sabelah. Ini kiri kanan. Bawa bujur jalan. Ya kalau kayak nang ini nang masuk ke dalam hati dah. Kasihan hidup. Lamun nang macam itu tuh kasihan mana hidup. Ulun kiran juga melihat manusia. Dikiranya orang nang meninggalkan dunia itu kada bisa napa-napa. Dikiranya orang itu kada berduit lalu-lalu. Anggapan inya itu padahal ada kayak itu. Nah kalau negeri tadi nilainya lain dunia lagi, akhirat sudah. Nah kayak baju kita nih, nah, apakah dunia kah atau akhirat kah? Lihat deh. Nah ini nah, lamun inya himung hati lawan Tuhan waktu menukar dahulu tak. Nah berarti sudah masuk ke akhirat. Nah nukar apa kan? Nah itu. Jadi harus bisa membedakan yang alim juga daripada kada. Nah. Jadi tahu tak? Jadi waman taraka nasibuhu fid dunya istawfahu fil uqbah. Siapa yang meninggalkan bagian dunia, maka Tuhan memberinya di akhirat. Nah inya nih, nah hati inya, nah ulun kisah ini hati inya. Hatinya. Nah wakana yaqulu ujar Sayyidina Utsman mengatakan khairun nas man taraka dunya qabla an tatrukahu. Nang paling bagus di Sayyidina Utsman manusia orang nang meninggalkan dunia sebelum inya meninggalkan lawan dunia. Maksudnya apa? Jangan ke dalam hati. Kurang apa Sayyidina Utsman? Sugih kurangnya. Bahkan sidin sampai ke wahini, tanam saham sidin masih ada tuh. Sampai ke wahini, sugih kurangnya. Nang menjadi apa? Dana abadi belawasan masuk ke di Arab saja. Ampun sih, masih ada sampai ke ini. Sidin berpanggil macam itu. Apakah Sayyidina Utsman miskin? Tak ada. Sugih Sayyidina Utsman. Tapi kenapa nang itu? Nah lantaran dunia akan masuk ke dalam itu, ini titipan Tuhan, itu aja nak masuk meskipun bandanya ini apapun, itu aja. Wa arda rabbahu qabla ayyulaqahu, dan inya ridho lawan Tuhannya sebelum inya ditamui oleh Tuhan, sebelum kematian maksudnya. Jadi dikira lawan Tuhan. Kenapa arti itu? Himung hati lawan Tuhan. Himung hati lawan Tuhan. Macam apa dan apabila himung hati lawan Tuhan? Orang berusaha ini sudah semaksimal mungkin. Hasilnya kelihatan takdir yang berlaku. Apakah inya berhasil berusaha atau tidak? Bila berhasil himung hati lawan Tuhan, bila ada berhasil sabar. Lantaran Tuhan belum memberi. Orang munjun, umpan sudah yang paling harap. Malabuh dibagi juga. Kalau dalam imbir. Artinya di sungai juga atau malabuh. Umpan sudah yang paling harap. Labuh Mbak sudah melabuh, biar takdir membicara lagi. Takdir menentukan apakah pekoleh munjun atau kada. Bila pulih munjun himpung hati lawan Tuhan, bila kada pulih bersabar.
Tanda sabar tuh hati kada panas. Di mana panasnya? Kada kulihan tadi Pak. Tapi ada hal-hal yang maulah hati tambah panas. Seorang kada menyisip, kawan dia juga menyisip. Nah, ini bisa maulah pemancing panas juga. Bermacam-macam aja bisa lah. Napaka gugur katanya. Hajun. Iya data. Nah minum jaka itu. Nah itu nangaran redha. Nangaran redha lawan Tuhan ya Neta. Nah, artinya silahkan aja berusaha apakah. Tapi hasilnya iya tadi terserah Tuhan memberi atau kada. Ya namun menjelang bari kita hanya bisa berusaha, masalah hasil biar Tuhan memberi ya. Wa amara qabrahu qabla ayyudkhilahu. Ramaikan kuburan sebelum kita memasuki ruang kuburan itu. Ramaikan kuburan sebelum kita memasuki ruang kuburan. Nah, apa maksudnya? Iman pelihara. Nah, ini jadinya. Bukan iman kada dipelihara, iya. Kada dalam dikubur. Beramal, beribadat, bersedekah dan sebagainya itu termasuk melalui lawan kuburan bagaimana lawan wadahinya juga sampai ke situ aja dulu. Mudah-mudahan sedikit yang kita baca ini sama-sama kita awal mengamalkan, mudah-mudahan bagi kita berkumpul di sini Allah telah mampu di semua dosa kita, dosa orang untuk kita, dosa jiran, tetangga kita berataan, dan mudah-mudahan bagi kita berkumpul di sini Allah telah mengumpulkan kita bersama seluruh wali-wali bersama seluruh nabi-nabi bersama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah al-Fatihah. Rahmanirrahim. Amin amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajma'in. Allahumma wassil wa barik wa barik wa qaranahu min anwar al-khair bi fadlika wa rahmatika fi hadzal musim mubarak. Hadiyatan wasilatun wa rahmatan nazila wa sadaqatan mutaqabbalah wa nabiyyu min zalika wa ila hadrati sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa sayyidil anbiya'i wal mursalin wa ali kulli wa sahabati wal qurabati wat tabi'in wa tabi'in awliya wal ulama was salihin. Khususan dari abaina wa ummahatina wa qarabatina wa jiranina wa jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat khususan dari ya arhamar rahimin. Awsil lahum wa minna ilaihi wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam bi fadli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minkum.